Sono molto più forte di Checco nel game normale Nel game normale io sono molto più forte Se invece tu Checco lo metti Nella warzone È più forte di me E questo è indiscutibile Io gioco ma è normale, è così Ma perché Checco builda? Checco è un builder Invece io sono uno che Deve trovarsi in campo aperto E te la gioca bene, no? Quindi secondo me in torneo io potrei essere Un'ottima chiave di volta Per poter portare una squadra alla vittoria Io di questo ne sono convinto E io di quella Di testa ce n'ho un fottio Io Veronica mi vede Quando gioco Saranno uscendo delle partite In questi giorni che dico Mio Dio non so come fa Quanto sono bravo Ma ve lo dico per V parler non mi voglio Vantare, non voglio fare niente Sta giù Per un'altra 255 Ah sì attento Sopra a tua sinistra Checco È sotto, è sotto, è sotto Sotto ragazzi Dove sto sparando io? Sono tre Checco Eh, sono due Dai, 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 dai Vai, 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 vai Un'altra a sinistra Mi È qui, in sud Ce ne resta un altro Sembra il Mirko Che resta alla fine Ma posso? Eh, ma Zitti, zitti Non voglio sentire Zitti Rianima iura, eh Sì Porca No, zitti Zitti Non vi dovete muovere Fermo Non ti muovere Cristo Dio Imbecille Sei un cretino sei Mannaccia Che hai fatto Eh, perché Mannaggia Checco Rianimatemi ragazzi No, non ce la facciamo Checco se io ti dico Se Checco però Non mi devi fare incazzare Perché la chat l'ha visto Non ci aveva No Non ci aveva visto Tu hai incominciato a roteare Con la merda di personaggio Bianco che ti ritrovi E gli hai Hai attirato l'attenzione Perché l'occhio Ci ha visto Alla Cambio pure Schiena Ma no Devi stare fermo Ma perché ti ho detto Di stare zitto Ma perché ti ho detto Non vi muovete Ma un motivo Ci poteva essere No Vabbè Boh Cioè te l'ho detto Stai fermo Immobile Ti ho detto Stai fermo Immobile Niente Ha dovuto girare Come la trottola lui Mannaggia la puttana Oh Mannaggia Mannaggia Oh Una partita assurda Mannaggia Che poi non è che son cacciato Raga eh Però se me da retta Che commerda Se me da retta Che commerda schifoso No Secondo me Allora No Ti posso garantire Che l'occhio umano Se non c'è una cosa in movimento È più difficile Che ci notava Perché stavamo fermi Se tu rotei È normale Che vede una cosa muoversi E l'occhio gli va là Ok Spaccategli la faccia Arca troia Wizard Oh mio dio No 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 Io ti odio Ti odio Da morire Con tutto me stesso Ma che ecco Che cazzo fai Ma che cazzo fai Cioè andiamo Ma che Ma dove vai Ritardato Ma tu sei ritardato Sei Che cazzo di problemi C'hai Ma abbiamo pure detto Che aveva sbagliato Ce l'avevate sotto Ma che dove vai Dall'altra parte della montagna A farti prendere le pizze Nella Cioè io te lo dico Checco Se tu facevi una cosa A me così Che c'avevo 11 kill Tu eri fuori dal team Cioè io te lo dico Cioè tu sei matto Cioè tu sei matto Cioè io dovrei Io adesso Ti dovrei ricaricare la live Questa te la dovrei ricaricare Per farti Per far capire alla gente Quanto tu sei ritardato Perché poi mi dicono Perché te la prendi con Checco Cioè Mo perché lui ride Mo lui ride Perché lui ride Perché non piangere Perché ride Perché gli conviene ridere Porta Buono Adesso Sì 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 Dai Checco Ho finito i battaglioni Non stanno a romper culo Edita e vai via Checco E niente Brava Checco Ma vai che cosa Ok Porca droga Mi sembra che ce n'era un altro però Non hai capito se ti stai zitto Ho detto Mi sembra che lo stava attaccando un altro Madonna mia quanto chiacchi Niente questo non ha capito Secondo te che cosa non ha capito che deve star zitto Ho capito che devo star zitto Non l'hai capito che devi startene zitto Stavo di una cosa Tu mi parlavi sopra Ho detto avevo flashato Stavo dicendo che ho flashato forse uno che lo rushava No perchè all'allero No vabbè ho capito No devi stare zitto L'abbiamo visto tutti che è morto L'abbiamo visto tutti Tu madre c'è la jump Ai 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 Cazzo Eh ma ho sofrato No Nooo Qua dovevo costruire subito Mannaggia me Devo andare sopra lo sapevo Eh si hai sbagliato Non mi va a costruire E' sbagliato Che come cazzo attacchi Dai Eh ho Sbagliato Come cazzo attacchi Ho sbagliato Dove andare sopra l'acqua Quel coso di ferro No tu devi venire con me Abbiamo vinto Siamo fatti ammazzare da due nabbi Da due nabbi Che devo fare Ho sbagliato Capita No non capita Perché tu vuole andargli sopra Tu vuole fare la kill Vuole fare Non hai sbagliato Volevo Volevo Ammazzare Si Eh non si ammazza così Eh vabbè Non si ammazza così Eh perché c'è per te La prossima volta La prossima volta Ma la prossima volta che è Ma lo sai che Non mi ti cazzate Non dovevi farlo Punto e basta Eh infatti non dovevo farlo Ho sbagliato Ma è inutile che tu fai No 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 Se mi abbattono O vieni subito O stai zitto Perché poi mi triggeri Poi mi triggeri Perché vedo che tu stai fermo Non mi fare no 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 Mi triggeri cazzo Emanuele Wow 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 Grazie mille Morti tutti qua Eh Penso di sé Che cazzo mi triggera Dice no Dopo che sono morto No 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 Tipo se lui stava venendo Ma in realtà Non stava venendo Eh no Ma allora non dire No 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 Tipo se cazzo Stavo lì Stavo per restarti Ma mi suicido Morire devi fare Qualche scala in più Eh se magari C'ho 22 vita Sì Dai 76 blu Sì Sopra sotto Sopra sotto Sopra sotto Sopra Sopra Sta salendo Io Sì Sì Che coppone tu che te curi così Eh lo so Ma che cazzo sai se non te curavi così no? eh ce l'ho già scappa tu se non scappa eh peccato cazzo questi dovevano rompe solo il cazzo dovevano rompe la tempesta che come quale il cg che tu te stavi a curare eh io ho sbagliato lo so te stavi a curare mentre il team stava in fight e te sei curato guardando il nemico eh lo so ma come devo fare? stavo colpito di vita ma non lo fare non ti curare guardando il nemico o scappi come faccio io o pusci o lo fai per bene devi fare le cose per bene non le cose a metà perché non te puoi curare guardando il nemico e te curavi e guardavi il nemico il nemico ha detto ma guarda sto cretino lo sai vaffanculo che t'avevo mandato io poi non mi dite che do sempre la colpa a Checco guarda caso su tre persone il gioco mi punta a Checco non volendo e becco Checco che guarda Sol e Jure che combattono in più c'era un nemico che guardava Checco e Checco con le bende cioè ma beh anche tu boh raga io si comunque andiamo al lago ok poi mi dite ma non di sempre a Checco ho capito però raga Checco le mortacci tua no ma te l'ha detto Jure non attacca ma mortacci tua ma poi ci fai fare la figura del merda a tutti eh lo so eh no non lo sai non lo sai poi vedi mi devi fancazzare la gente vedi i rosi caciccio però non lo sai non mi fai incazzare c'ha ragione c'ha ragione la ragione ce l'hanno i stronzi eh c'hai ragione c'hai ragione Jure però te l'ha detto non attacca dai Cor grazie mille per la sponsor ma non hai capito era un full team io c'avevo 25 colpi di mitraglietta checco più che abbatterti il tuo che cazzo dovevo fare non c'avevamo niente Checco dai che cazzo giochiamo di squadra se no no ma non c'ha senso se non giochiamo di squadra ragazzi eh perché loro se danno supporto chi se tira la fortino chi se dà supporto e noi andiamo sempre a mori ammazzati come dei deficienti va bene va bene va bene più che dico giochiamo di squadra giochiamo di squadra giochiamo di squadra quanti armi hai? eh O R e pompa eh che sei stronzo ha capito eh no sei imbecille eh una ma se vabbè io non parlo dai io non parlo no no dillo tu glielo devi di tu perché io non posso non è vero io non posso ma lui dice sempre cazzate l'unico che ancora che non l'ha capito è la chat la chat non l'ha capito noi si io non gli dico niente perché voglio mantenere il mio guinness di non dissare nessuno questo lì che lo vado a sbicciare armi diglielo tu no no fai tu diglielo pure dalla parte mia così che sto tranquillo non diglielo tu perché poi sembra che uno ce l'ha sempre con lui capito l'avete presa la rivolta ma ficca da l'unculo oh abbiamo i carelli per scappare due qua eh vada a sto gli dici una parolaccia per fuori a che coiore qualsiasi una basta io non lo so no digliene una seriamente gliene dici una per favore sol per favore gliela dici tu una una gliene dici una aspetta aspetta ma cazzo sai però ragazzi non va bene non va bene vabbè no ti so per distrazione lo stesso però glielo dite per favore dai è importante una qualsiasi ma non per forza grave no sta fatto cazzo non si rissa che cazzo ma merda io ho visto Mirko si curare di sotto per sto no ti devi curare cosa pensi di fare ripieni quel carrello che cazzo a Mirko non prende non prende no devi tessare no non ti disso è inutile me ne frega un cazzo non ti disso va bene mamma mia Yure ma siamo Yure mamma mia ho avuto paura per un attimo anche io eh addio non c'ho più niente troppo gente è uno arabe allora io bandirei il doppio pompa dal team per favore perché non potete cioè avete capito il canne mose non lo prendete per favore checo perché devi giocare di merda per usare quell'arma non puoi giocare così checo no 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 mi rifiuto e adesso rido io 2 euro ho creato un business che cresce ogni giorno hai creato un business beh lo spero zio lo spero lo spero lo spero lo spero dunque detto e ripeto no non prendete più quell'arma per favore perché non va per il team non va bene ti ho visto giocare che cosa hai da prendere a carci in faccia ma non lo prende siamo stati fino a mo a dire che fa cagare l'hai detto pure tu prima si effettivamente fa schifo si effettivamente ma così così perché l'hanno nerfato l'hanno potenziato mentre tu giocavi capito no vabbè no fa cagare basta non mi fare incazzare basta sembra un deficiente sembra un cretino sembra un deficiente prima si lamentano perché effettivamente calma di merda e poi lo prende devo usare quel pomo devi stare proprio con il fucine no no quel pompa fa cagare ragazzi è sbagliato per come adesso il gioco è sbagliato in questo momento è sbagliato quel pompa là non c'ho l'audio basta 3 jump power se venite da me jumpiamo cosa sei qua da me vai vai sono qua sono qui no dove sei ah ok entri a voi sto cazzo stavo confuso con quel checco infatti lo cazzo sono ah ok eh oh ma che cazzo c'ha sto cazzo e costruisci arrivo un aereo veloce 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 c'è un aereo a nord allora qua dentro stanno dentro la galleria ma c'è un aereo sto cornuto che cazzo di ribelli io te le cacce ma io non è no tu non dici un cazzo di verità sei un ritardato e devi stare zitto perché sì allora stai zitto devi stare zitto allora io no no zitto zitto e apprendi che c'è un aereo